Já, ég var í viðskiptafræðinni á Bifröst. Ástæðan fyrir ég valdi það nám er að ég starfa í alþjóðaviðskiptum og mér fannst ég þurfa að bæta svona smá þekkingu og aðferðafræði inn í starfið mitt. Ég hef verið að sinna sölu og kaupum á mengunarkvóta og eins íblöndunarefnum fyrir stór fyrirtæki. Ég er eins í fasteignaviðskiptum svolítið, þannig að starfið mitt er gríðarlega fjölbreytt. Ég finnst alltaf best að líta á mig bara sem seilstrokk. Ég er sonur Sigurjóns Bláfelds sem er fyrrverandi loðdýraráðunautur og svo Ragnhildur Jónsdóttir ragnarmeistara. Við bjuggum í sveitinni og það var gott uppeldi á mér og ég fekk að leika frjálst og hlaupa um hagana. K2, það spyrja allir hvort að ég hafi þurft hvernig undirbúningurinn hafi verið. Þetta er mjög góð spurning í raun og veru, hvernig ég hef æfði mig og hvort ég líkamlega gott fann. Líkamlega formið er lítill hluti af heildarferðinni. Þetta er kannski 30% segi ég líkamlegt, en svo er þetta andlegt og huglegt 70%. Hugurinn þarf að vera gríðarlega sterkur og einbeittur, þannig að það er hugurinn sem kemur á toppinn. Vinnuhelgar, það gefa manni gríðarlega mikið og er raunverulega gríðarlega mikið, bæði upp á tengslanet og að þurfa að vera að leysa verkefni og skila verkefnum og halda smá fyrirlestrar og kynningar og fjalla verkefnin sín. Þannig að það er svolítið vítt svið sem þú spannar yfir á vinnuhelgi. Vinnuhelgarnar þær voru bestar fyrir mig og skemmtilegastar, mikið fjör. Ég sá það svo vel þegar ég kom og sérstaklega vinnuhelgarnar. Þarna er fólk á öllum aldri, á öllum stigum þjóðfélagsins. Þetta er fólk búið margir hverjir búin að takast á við lífið, margir búin að vera að reka sín fyrirtæki. Það er oft verið að reyna að kenna þér að horfa svolítið 360 gráður á hlutinn til þess að geta skilað þeim betur og koma hlutunum betur frá þér. En þegar þú ert með svona stóran hóp af fólki og með svona mikla víðsýni, að þú fær miklu meira sjónarhorn á hlutin. Þeir sem eru að hugsa frá Bifröst, mínum að það var að hætta að hugsa, bara fara. Oft getur verið erfitt að taka skrefið og ég þekki það frá því sem ég hef verið að takast á við, að þú þarft að taka skrefið. Og að taka skrefið, þetta er hugafærslegt. Þú eignast þarna frábæra minningar og þú eignast þarna frábæra vini. Og þetta er eitthvað sem þú kemur til með að búa við alla þína ævi.